الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alhamdulillah. Inshallah, pendant à peu près une demi-heure, 30, 40 minutes maximum, nou pou ansam sey reflesi lor enn size ki, mo panse, nou tou, enn fason ou enn lot, sa size la, li interpel nou. Nou poz nou lakestion kan nou get sitiasion dan lemond, nou get sitiasion a Moris, kan nou gete ki pe arive, sirtou atraver media, ki li radio, televizion, internet, ou bann zournal, ki konsern Moris ou dan lemond, nou dir nou, me ki pe arive? Nou sey konpran, e bien souvan, vreman, li difisil pou konpran ki pe arive. Bann soz extrememan konplike, li konplex, e li normal ki, a enn moman done, nou kapav santi nou mem perdi. Nou pena vreman enn reper, nou pa konpran ki pe arive. E sa, li grav parski, finalman, dan enn fason ou enn lot, kan nou pa konpran ki pe arive, nou pa kapav vreman santi nou alez, nou nepli kapav santi nou mem anpe, e nou lavi vreman li pa pou kouma li bizin ete. Dan Sourat Taha, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou, ansegn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa dua, dir, "وقل رب زدني علما." E dir, "Oh Allah, ogmant mo konesans. Oh Allah, ogmant mo konesans." E anfet, se exakteman dan kontex sa ayat, sa verse la revele, se exakteman se sa ki nou bizin. Konesans, konpreansion de bann kiksoz. Souvan nou dir, "رب زدني علما", avan nou al pas enn lexame ou avan nou al fer enn tes. Koumsi, vwala, se enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou reisi dan sa tes, sa lexame la. Me osi dan Koran, fason nou trouv ayat la revele, li boukou plis ki sa. Oh Allah, fer nou konpran lesoz vreman kouma zot ete. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, donn nou konesans de vre valer, vre kalite, realite de bann kiksoz. E azordi, se sa ki nou manke. Nou viv boukou dan lemond siperfisiel. Nou viv boukou a la sirfas, san rant an profonder, sey konpran lesoz vreman. Nou ekout informasion, me informasion se kwa? Se 5 minit, 10 minit. Se sirtou bann headlines, se bann kiksoz ki fer laktialite. E radio, televizion, media, pou donn nou sa ki sansasionel, sa ki vreman atir latansion, sa ki nouvel ki dimoun pou pli atire. Me rarman nou gagn lokazion nou mem esey reflesi, e sirtou bann zenn ki mo trouv isi prezan. Rarman nou gagn lokazion sey konpran ki pe arive, gagn enn vre konesans de soz kouma pe pase. Kouma azordi, laprev se nou ena enn kamera devan nou, nou viv dan enn lemond ki domine par limaz. E li domine par sa ki ena lor internet, lor televizion, mintnan nou ena bann senn satelit. Se sa ki ena enn linpak inkrwayab lor nou lemond azordi. Si nou anvi gete ki pe arive a Moris ou dan lemond, nou bizin konpran sa realite, lemond zordi, li domine par sa kiksoz ki apel zimaz, limaz, setadir bann media, e ena osi bann zistwar nou bizin koz dan lepase isi mem, mo panse, Facebook e tou bann rezo sosio, kouma nou apel sa, ki ena enn linflians extraordiner. E laprev, li bien sinp. Bon, nou pran enn lexanp, e nou pou trouve kouma sa ki pe arive Moris, ki arive dan lemond, li inafekte nou, li afekte nou, e li ena enn linflians dan nou. E finalman, li pe koloniz nou lespri, nou fason panse, e mem dan sertenn fason, nou reaksion. Nou tou, mo panse, De lwin ou de pre, nou trouv sa bann zimaz bann zanfan dan Gaza ki finn masakre. Bann zimaz la inn sirkile lor internet, inn sirkile dan bann media, e mem lor portab. E sa bann zimaz la, kan nou trouve, nou revolte. Kan nou trouv sa bann zimaz la, kouma nou dir, non selman nou ankoler, nou disan bwi. Me lamem ki ena sa danze la, e lamem nou bizin konpran ki lemond kot nou pe viv, souvan pli for e pli ena lefe ki bann zarm, se souvan bann zimaz. Parski nou kapav santi nou enn bon mizilman, parski sa bann zimaz la, li bles nou. Sa bann zimaz la, li tous nou leker. Donk, nou ena dan nou sa santiman nou apartenir a lakominote, parski kan nou trouv sa zimaz la, nou ankoler. Nou santi nou konsians, e vremem nou ankoler, nou dir, me get kouma inn fer avek sa zanfan la. Me enn kiksoz ki nou pa realize, se ki 5 minit apre, nou get zimaz la, me 5 minit apre, nou poz noumem, nou poz noumem, ki nou ti pe fer? 5 minit apre, kan nou bien lwin depi tou sa bann tristes, sagrin ki bann dimoun dan Gaza pe kontign sibir, me sirtou, nou kapav bien lwin. Nou kapav divan nou match football, nou kapav pe amize, nou kapav pe promne. Nou ena enn sertenn sousi, enn sertenn fikar, kouma nou dir, me li lor sa moman la, li pa dan ladire. E kifer nou gagn li? Akoz sa zimaz la. Zordi nou pa pe gagn zimaz parski swadizan ena enn sese-lefe, me depi 70 an zot pe soufer, zot kontign soufer. Sitiasion pratikman pa'nn sanze dan Gaza. Exsepte, biensir, ki finn sanze, mwa ou nou pa trouv sa bann zimaz la. E mwa ou, kan nou pa trouv zimaz la, nou konsians kler, nou kapav bliye zot. Nou pa pou dir li, me soubkonsiaman, nou pou bliye zot. Nou pou al ver nou lokipasion e nou pou fer, kouma dir, tou normal. Me li pa vre. E enn lot prev nou kapav donn noumem ki nou bann reaksion, parski se enn reaksion, nou bann reaksion, li fabrike apartir sa ki limaz vinn divan nou. Enn sel prev nou kapav donn noumem, sa zimaz ki nou pe gete, mem mo bann zanfan lor portab, bann zimaz la zot pe gete. Enn fason done, nou pa fer atansion, li vinn enn kiriozite. E to gete ki sa zimaz la, e to get sa latet ki'nn eklate la, sa zanfan san latet la. E nou pe banaliz sa. E prev ki mo donn momem, nou donn, si mo zanfan sa. Si inn ariv sa mo zanfan, ou krwar mo ti pou gete? Si mo zanfan, mo prop zanfan, so latet inn eklate, inn kraze, eski mo ti pou pas li lor portab, mo ti pou gete koumsa? Nou soufer, nou ena enn douler, me li pa vreman dire, parski li, so natir sa soufrans la, li enn reaksion. Li enn reaksion. Ena boukou prev nou kapav done. Dan mem lepok, mem dire, dan Lirak, ena mem nonb de dimoun ki finn mor dan mem fason, e laba osi nou sann mal. Me pou Irak, nou pa'nn gagn sa reaksion la, parski pa'nn prezant li koumsa. Si nou get ki'nn arive Lasiri pandan 3, 4 dernie lane, preske 200 000 mor. 200 000 mor par preske mem atrosite, mem fason, etsetera. Me pa toultan zimaz la vinn avek nou pou, kouma dir, provok sa reaksion la. E la nou pe viv li la. Bann media e nou gagn linpresion ki le problem inn regle dan Gaza. Lwin de la. Non, li pa'nn sanze. Sof ki, kouma nou dir, pena sa limaz. Li mem soz par rapor, nou pa pou rant dan laktialite, nou get laktialite lokal, bann foto ki nou trouve dan sertin zournal, etsetera. Me nou, dan sa lemond la azordi, ki nou fason reazir, nou fason det, nou fason konport nou kom mizilman, nou angazman mem, li fasone, koumsi li pilote, li deside par souvan sa ki media amenn. Si ou tir sa media la, parski nou, nou pena enn travay resers pou fer, nou pa pou fer enn travay ledikasion la, vreman, lesoz sanze. E sa, li danzere. Li danzere parski azordi, si nou anvi vreman pa les nou azenda, nou bann santiman, nou bann konportman dikte par bann media ou lezot ki ena bann azanda. Fode ki nou kone ki relasion nou bizin ena. Nou bizin konn ekoute, kouma nou dir, nou bizin konn gete, nou bizin sirtou konn reflesi. Sinon, nou pieze. Ena lezot, deziem lexanp ki mo pou done, souvan, e nou pe tann, e ena rezon, ena lapel pou boykot sertin prodwi ki lie a Izrael, ant ot Coca-Cola, McDonald, Kentucky, et cetera. Lalis li ase long, finalman. E si nou anvi aplik tou, lalis la, li extrememan long. Me deryer sa, kifer pe dir boykot sa bann konpagni la, sa bann prodwi la? Ena plizier rezon. Li pa zis konsernan Palestinn, li pa zis akoz sa masak ki pe arive, finn arive, e pe kontigne, e si Allah pa protez nou, dan 2 an, nou kapav retrouv mem senario, parski trwa fwa zot fer li, zot fer li, Izrael, se dan labitid li pe vini. Me plis ki sa lie a boykot Izrael, anfet, ena enn boykot ki nou bizin fer lor enn fason konsome, fason manze, fason bwar, ki lie exakteman a Leta Izrael, me boukou plis ki Leta Izrael. Lie a enn sistem ekonomik mondial, ki sa osi, si nou pa pe realize, li pe koloniz nou, pe fer nou vinn so esklav. Plizier lexanp nou pran. Dimoun, mousalman, ikonpri, met larzan dan fixed deposit dan labank, answit li pou gagn sipa komie poursan lintere. Me pou met lesoz dan enn fason sinp, sa larzan ki, biensir, haram, li pe depann lor la. Me sa, se enn, lemond li globalize mintnan. Enn sel, tou bann labank lie, tou bann lasirans lie, sistem la li dominan, sistem la li global, antie lemond. Sa larzan ou mete la, ou kapav imazine, me samem larzan answit ki servi pou fer zarm. E samem zarm ki bizin mande, kifer bizin eklat Gaza, parski zarm la bizin fini sa. Zarm la bizin depanse pou prodwir lot zarm e koumsa kontigne. E dan sa fason la, ou investisman, ou fixed deposit kapav pey ou lintere lor la. Enn fason inpe sinp pou vwar lesoz, me se enn sistem ekonomik mondial ki la pou fer nou vinn bann esklav. Coca-Cola. E kan mo pe dir Coca-Cola, mo pa pe negliz lezot mark, me ki ete finalman? So PDG, prezidan Coca-Cola, e si mo pa tronpe, li ena enn nom parey kouma mizilman, me mo pa kone si li ki ti la ouswa selwi ki ti avan li kom PDG, sef Coca-Cola. Li dir ninport ki plas dan lemond, so vizion, so sosiete, so konpagni ena enn vizion. Kan ou gagn swaf, ninport ki plas dan lemond, dan Lafrik, dan Lasinn, dan Moris, ninport ki plas, li anvi kan enn dimoun gagn swaf, li pans Coca-Cola. Samem so vizion. Konpagni la, li travay pou atenn sa vizion. Samem ki anvi achieve, samem ki anvi so vizion. Kan ou gagn swaf, ou bizin pans Coca. So biznes lor la. E enn poursantaz ki fer nou pe mansionn sa bann konpagni, parski sa bann konpagni la, Marks and Spencer, ki pans pa ena Moris, me ena lezot, li met klerman dan so bidze enn poursantaz bizin investir dan Izrael pou siport sa lekonomi. E mem si li pa dan Izrael, se enn ekonomi globalize, sa larzan ki deryer sa sistem la, nouri sa sistem la, ki li an Izrael ou ayer, li enn mem larzan. Li malprop, e pa selman malprop, ena enn dimansion ki imoral deryer sa. E sa ki pir azordi, Arab mem met so larzan ladan, dan sa sistem. Bann investisman ki nou trouve otour Haram Sharif, ki li a Makka, Madina, se bann la. E Coca-Cola, donk, so vizion, kan ou gagn swaf, ninport ki plas omond, ou bizin pans Coca-Cola. E zot servi bann mwayin pou atir ou. Get sa form boutey Coca-Cola. Okenn lezot labwason pa kapav fer mem form boutey. E sa, se enn tretman ki ena li, sa ki fer li fer sa boutey la, sa form la, se ki li zwe lor linstin dimoun. Lor linstin, savedir pou atir dimoun. E nou ki nou kone, ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou, ki Lislam ete, ki nou fason de viv, kan ou gagn swaf, ou pans Allah subhanahu wa ta'ala. E ou enn imin kapav oubliye, ou pa pans Allah subhanahu wa ta'ala imediatman, ou pans delo, ou pans enn larivier, ou pans pou bwar delo, li non. Li anvi koloniz bann lespri antie lemond, ou pans Coca-Cola. E de la mem fason, nou pe trouve maladi la, sa Li pe vinn kot nou. Kan nou zanfan gagn fin, ki li panse? Kentucky Fried Chicken, me nou dir, tousala laba, isi, tousala li lie finalman. E nou pran sa de lexanp la. Premie lexanp par rapor a media. Deziem lexanp par rapor a sa, lemond globalize, ekonomik. Ena enn trwaziem lexanp ki konsern nou direk a Moris. E souvan nou pa pret atansion. Ena fwa nou pe koz politik, nou get ki pe arive adrwat, agos, nou tel parti, nou kont tel, intel, nou pou intel, bizin tel lalians, pena tel lalians, bizin fer tel soz. Me ena kiksoz ki inportan. Enn zafer ki nou pa telman pret atansion, me li grav, extrememan grav. Gouvernman Moris, ofisielman, li al dir, gouvernman aktiel, me mem latitid, mem konportman, lopozision aktiel, lopozision, kouma nou dir, lopozision ofisiel, finalman, toulede dakor lor la. E si zot vinn ansam, zot dakor, me ena lezot osi ki dakor. Kestion pa, nou pa pe viz okenn politisien. Lor ki zot dakor? Ki Amerikin gard Diego Garcia kom baz militer. E nou, nou kapav dir, me sa pa konsern nou. E kouma sa pa kapav konsern nou? Premie kiksoz ki nou bizin remarke, si ena dimoun laba, inn derasinn zot. Nou kone seki nou apel Chagossien, lontan ti pe apel zot Ilwa, se inn donn zot enn nom dign, Chagossien, inn derasinn zot, inn met zot parey si nou pe soufer pou Palestinien ki finn derasine. Gaza, nou dir 1.2 milion abitan, e dan 1.2 milion abitan Gaza, 80% se pa dimoun Gaza sa, se bann refizie. Refizie ki pe pas mizer koumsa. E ena bann dimoun ki'nn gagn enn bien tigit reste, enn tretman inakseptab depi lepok angle, inn derasinn zot, inn met zot inpe partou. E ena Moris. Kestion, eski zot pran konpansasion, zot angle Morisien? Sa li pa la. Me nou kone ena boukou anvi retourn lor zot later. Parey kouma Palestinien pe demann, e zordi zour sa pou enn issue inportan, drwa retour. Me pena zis sa, sa baz Diego Garcia la, san sa baz la, pena bonbardman Afganistan, pena bonbardman Irak. Nou pa kapav dir nou kont lager an Irak, an Afganistan, me nou donn zot sa ki, e kan nou dir Amerikin pran baz la, se enn kart blans. Savedir sa ki li anvi li fer. Bon, kapav dir li, ou pran baz la, me answit, avan ou servi li, ou vinn. Li pa koumsa. Pir ankor, me pa kone ki pir vreman, bann prizonie dan Lerop e ayer, dan bann pei arab, ikonpri konplisite bann dirizan arab, ki ena inn disparet, me alepok zot ti bien travay ek CIA, avek FBI, avek Amerikin. Inn anlev dimoun. Dimoun tou sinpleman akoz li ena enn labarb, akoz li ena enn nom mizilman, akoz li al enn tipe masjid dan Loksidan, dan Lerop, et cetera. Inn anleve, pa kapav tortir li, pa kapav fer sa ki zot anvi dan Lamerik, amenn li pa, avan avoy Guantanamo, lor larz Diego Garcia, lor bann bato, tou kalite tortir. Angle okouran e Angle proteste parski Angle dir pou li Diego Garcia. E nou, nou dir, Amerikin, nou pena obzeksion, donn zot labaz militer. E nou pa pe realize ki lemond inn sanze. Mem Lasinn ena enn pwa dan Losean Indien, dan lemond, dan Lafrik. Lenn ena enn pwa, e nou get. Dayer, Lenn ena lintere avek Agalega an se moman. E donk, lot soz ki, sa trwa kiksoz par rapor a media, par rapor a konsomasion, par rapor a Diego Garcia, se bann kestion internasional, me nou, kom mizilman Moris, mizilman dan Moris, pa parski nou dir ki mizilman ki pe afekte, me tou sinpleman, e dayer nou trouve boukou non-mizilman, zot osi, zot exprim zot, zot dir, me se pa posib. Se pa posib ki nou afekte e nou vinn esklav de bann media, zot servi nou koumsa. E nou, nou les noumem servi, nou les noumem kolonize, nou bann zenn, me pena, mwa al liniversite, mo kapav dir, me okenn lespri kritik pena. Sa ki lir, pena okenn refleksion, pena vreman, dan segonder, dan primer, nou trouve, me nou pa montre nou bann zanfan kouma reflesi, kouma poz kestion, kouma esey serse, esey konpran lesoz, kouma, zisteman, Rabbi zidni ilma, Allah fer nou konpran lesoz. Deziem soz, par rapor a konsomasion. E trwaziem soz, par rapor a demokrasi, se pa laba, me se isi. Mintnan, sa angazman pou fer. Alhamdulillah, nou fer nou mie, me boukou pli grav, mo panse, ki bann misil, bann bom, bann latak ki kapav fer lor enn pei, se pou atak so zenes, so madam, so zanfan, so garson, so tifi, bann popilasion, pou koloniz so fason panse, pou koloniz so fason viv, pou koloniz sa ki ena dan so leker, pou kre so bann gou, pou kre so bann anvi, pou kre so bann latirans dan li, e sirtou kan pena enn formasion islamik, e finalman, ki pou arive, se ki vreman, kan fizikman nou ankor la, nou zanfan ankor la, me zot detrir nou konpletman parski nou fason panse, nou fason viv, nou fason manze, bwar, li pa selman kiksoz ki haram, me li vinn kiksoz ki parti prenan dan enn sistem ki, le mo ki an arab nou dir taghut, enn sistem ki transgrese par rapor a sistem ekonomik, par rapor a kiltirel, par rapor a sosial. Donk, kestion ki nou poz nou, e nou sey koumans prepar nou pou termine, e ki bizin fer? Ki sitiasion? E la, letan nou get sitiasion, li telman li konplex, nou kapav trouv tou kalite kiksoz. E la, dir, me dan Irak, sa group la, zot ena paviyon blan, paviyon nwar, pardon. Sa, se sa hadith la, sa. Ena enn hadith dan Ahmad, dan Tirmizi, ant ot, li dir, me se enn group ki pou leve, zot ena paviyon nwar, zot pou lor laverite, et cetera. Ena lot ka dir, me dan hadith, sa osi otantik, ant Lasiri ek Lirak, se la kot Dajjal pou desann. Lasiri, Lirak, get ki pe arive laba. Dajjal pou ena avek li 1000 Zwif, e Dajjal kot Isa alayhi salam touy li, se enn plas ki zordi nou kone, plas la nou kone, se enn, dan sa ki zordi apel Izrael. Enn plas kot ena enn gran airport. Vwala, nou sey, kouma dir, retras, rekoup enn tipe bann informasion. Dir, ah, Lasiri pe ariv tou sa, me lamem, ena hadith ki pe ansegn nou, Isa, Zezi, alayhi salam, ki desann. E de lamem fason, nou kapav rant dan sa bann analiz la, me finalman, nou sey konpran tou kiksoz, nou kapav konpran li dan enn fason korek, nou kapav konpran li dan enn fason, parski nou insan ki ena erer. Konfizion la, li telman gran ki nou fasil egar nou, parski get ki ena, ki pe arive dan Lasiri, par exanp. A tel pwin, finalman, ou kapav zordi ena enn lalians ant Amerikin, Bashar el-Assad ek Iran. Donk, Amerikin pa ti anvi santi zot ditou sa. Me zot pou vinn ansam zis pou eliminn enn lot group. Setadir, pir lennmi, sa apel sa le gran Satan, e a tel pwin nou pe trouv bann kiksoz ki, a tel pwin li kontradiktwar. E Allah subhanahu wa ta'ala ki kone ki ena iman dan zot leker. E kan kelkenn dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li fer hajj, li fer namaz dan direksion mem kibla, e dan tou so aksion, pena kontradiksion, dan so aksion par rapor a ibadat, bizin fer atansion avan nou exklir li de lislam. Me azordi, se sa ki pe arive dan boukou pei. Mem mo ti dan Larabi, enn sofer taxi dir mwa ki mo ete, Shia, Sunni. Si mo dir li Shia, pa Shia, si mo dir li Shia, li ti kapav touy mwa anplas. Parski a sa pwin la, ena enn propagann ki Shia pe tret Sunni de kafir, Sunni pe tret Shia de kafir. Nou pe viv dan lemond koumsa an se moman. An Pakistan, nou trouve ki pe arive, Irak ki pe arive, Afghanistan e ayer. E bann difikilte, bann divizion la, li kapav lor ninport ki zafer. Ziska nou pa pou gagn letan rant dan tou detay, rant dan Lafrik de Lwes. Alhamdulillah, mo ti gagn de lokazion al Burkina Faso e answit Abidjan bien lontan. E mo ti pe trouve ki ti ena bann diverzans. Me dimoun ti ansam. Dimoun mem ti pe kapav viv ansam ek kretien. dan Lafrik de Lwes. Me enn kout ou gete kouma lesoz inn tourne, inn detourne. E dan tou sa la, ena trwa fakter. Trwa fakter ki azir. E sa trwa fakter la, kan ena sa, se pwazon. Premie kiksoz, divizion. Diviz bann dimoun ant zot mem. E kouma ou divize, selwi ki pa pans kouma ou, li pa mem etnik kouma ou. Enn kestion etnik osi, souvan, kouler lapo, lang ki li koze, li trafik. Deziem zafer ki vini, kan ena divizion la, inzerans etranzer. Inzerans etranzer, li kapav politik, li kapav larzan, kikenn depi exteryer, e sa ou ena tou kalite bann inflians etranzer. Depi Loksidan, depi Lafrik mem, depi bann partner dan larezion. Deziem pwazon. E trwaziem, zarm. Pa kone kouma zot gagn zarm. Kot zot gagn zarm koumsa? Kot zot gagn otan zarm? Parski si pena zarm, kouma pou pa kapav touy dimoun? E zarm la, sa ki drol, e nou trouv li dan ka Lamerik, li dir seselefe ek enn lame, ek lot lame, li pe donn zarm Izrael. O mem moman, li dir, li pe propoz seselefe, li pe donn zarm. Parski bann zarm. Donk, ena sa trwa kiksoz la. Kan li rantre, sa divizion la, tro souvan bann baz extrememan sinp, parski bann ki ti pe lager ansam kont Bashar al-Assad, zot souni, zot mem lekol de panse, zot fer namaz ansam. Zordi, enn pe tret lot de kafir e enn pe touy. E sa, zot ti ansam. Nou pa dir enn la ti shia, souni, et cetera. Tou ti ansam. Enn diverzans, enn diferans, li anplifie. Deziem zafer, sa problem ki ena afer a, kan nou trouv dimoun, zot koumans diviz zot avek, sou linflians etranzer, e lafwa ena lintere petrol, e trwaziem item, otan li osi grav, dimoun zot diviz zot, me answit zot donn zarm, e zot touye kouma zanimo, enn touy lot, e tou sa la, kan nou pe dir, sertin sign qiyama ki predir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se sa, li pe dir, atansion, sa pou arive. Hein, sa kharaj. Atansion, sa pou vini. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, me kouma dimoun pou vinn lor zot, kouma nou invit enn dimoun pou pran enn repa, vini, dimoun pou vini, pou akapar zot, pou fini zot, pou exterminn zot. E bann la dir, ya Rasoulullah, eski nou pou tigit? Li dir, non, zot pou nonbre. E ki fer? Sa ki zot apel wahan, inn rant dan zot leker. Wahan, se ki ete? Se lamour pou sa dunia la. Kontan sa dunia la, plis ki axirat, e deteste lamor, a tel pwin ki, a tel pwin, e se sa enn lot soz ki amenn dimoun, zot pa kapav dibout pou defann zot mem. Zot rod zot lintere, zot par per, e nou nepli ena ladignite. Donk, pou rezime, pou koumans konklir, sitiasion la, li extra konplex. Nou ena drwa dir ki nou pa pe konpran ki pe arive, parski vreman, li inkonpreansib. Ena fwa ou dir ou konpran parski kiksoz la kapav konpran, me la, vreman, li depas konpreansion. E pli nou lir bann referans, kan bann qiyama pou aprose, kiksoz pou vinn pli konplike ankor. Bann sign qiyama, li lor la, se ki zot ena sa an komin. Bann kiksoz ki pou vini, li pli grav pou swiv kiksoz ki avan. Pli grav pou pli ale, pou trouv kiksoz pli grav, me a sertin moman, pou ena sertin evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala deside. Nou pa an pozision pou dir ki pe arive, me boukou kiksoz pe pas dan Lasiri, dan Lirak, se sa bann rezion la ki, boukou sa bann hadith ki ve dir bann sign qiyama pe pwint ver sa rezion. Le sinp fe ki tou bann Zwif pe reini, pe vinn dan Izrael, sa osi, li pe montre ki dan bann hadith pe montre bann evennman ki kapav arive. Kan sa pou arive, dime, dan 100 an, dan 1000 an, Allahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Me kestion ki nou poz nou, ki nou fer? Ki nou fer antretan? Ki nou devwar, nou responsabilite? Nou rekoumans lor nou pwin de depar. Pa akoz nou dir, me dan nou Moris, nou dan bien, nou pena traka isi, pa nou problem sa. Kolonizasion, sa lager la, linn atenn nou atraver bann media, atraver bann prodwi konsomasion, sa sosiete konsomasion, atraver bann labank, sistem ekonomik. Nou deza pe sibir bann atak de sa sistem la. Kan ena kestion politik ki ena par rapor a Diego Garcia ou ot soz, la li konsern nou direkteman. E bann bann politisien ki pe negosie tou kitsoz, et cetera. Se samem demin pou vinn rod nou vot. Demin, e nou pou dir, be, donn mwa enn ti bout terin, donn mwa enn ti job, donn mwa enn ti promosion, an retour mo vot. Sa nou pa gagn drwa fer li. Sa ki nou bizin negosie, se lor bann prinsip. Eski to finn vreman defann bann oprime, ki li dan Diego Garcia so lagos, ki li dan Palestin, ou mem si li bann non-mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala li komann lazistis, إن الله يأمر بالعدل. Allah subhanahu wa ta'ala li komann lazistis. Se lor sa ki nou bizin amenn nou angazman. E sa, nou rol, li pa enn rol pasif, li enn rol ki demann ki nou pa dormi, ki nou pa res a la sirfas, ki nou esey konpran lesoz, nou angaz nou. E finalman, mo anvi dimann mwa, me dan enn fason sinp ki bizin. Parski sa defi la, sa challenge la, li pa sinp. Me si nou anvi enn kiksoz sinp, enn solision sinp, kouma pou rezim ki bizin fer? Pa premie fwa dan listwar ki ariv dan enn sitiasion otan konplike. Ena otan disan ki verse. Si nou get listwar, e souvan, Lerop li fer lerer, li, vedir, me Lafrans e Lalmagn, li fer lape. Get sa lexanp la. Yer, 60 an de sela, dan Lafrans e Lalmagn ti vers disan. De milion de mor dan bann Premie, Deziem Ger Mondial. Zot servi zot mem kouma lexanp, zot pe fer lape. Zot pe, tou dimoun bizin fer koumsa. Me listwar, li pa zis 60 an. Zot fer lape apre de siek de ger. Ek listwar nou bizin remonte. E nou, de soz, e mo pe terminn lor la, mo pe demann mwa, me vreman, nou bizin tini ferm lor la, pou ki vreman nou gagn lakonesans de soz kouma vreman zot. Premie kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou nanye dan Koran, ou pran depi soura Baqara ziska Amma, ziska bann soura ki nou resite azordi, be, partou ki ou trouve, pe mansionn Bani Israil so zistwar. Li met sa bann zistwar la zis kouma pou pas letan, rakont zistwar. Naouzubillah, zame. Parski ena lansegnman ladan. Kifer Mousa alayhi salam mansione otan de fwa dan Koran? Pandan li plis ki ninport ki profet, se Mousa alayhi salam mansione. Parski so lexanp bien inportan pou nou ziska yawm al-qiyama, pou konpran ki li finn fer, ki finn ariv li ar Firaoun, e sirtou e osi avek Bani Israil. Nou bizin relir, konpran, etidie listwar e Koran, se enn sours extraordiner de zevennman, e Allah subhanahu wa ta'ala konn rakont nou sa. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe pas mizer, bann sahaba pe soufer, pe persekite dan Makka, Makka, ena otour ki pe persekit li, Quraysh, so prop fami, ki, ant ot, soura Allah subhanahu wa ta'ala revele, والسماء ذات البروج. Al-Buruj. E lir Souratul Buruj, ki pe rakonte listwar de bann ki persekite, ti pe met zot dan dife. Met zot dan dife, إذ هم عليها قعود, e bann dimoun reyni otour pe gete, get zot brile dan dife. Kifer pe met zot dan dife? وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Zot pa'nn fer okenn pese, zot pa'nn fer okenn mal, exsepte zot ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Aziz Al-Hamid. E zordi, kelke tan de sela, nou gagn mem zimaz. Pe masakre, pe bonbard Gaza, dan bann kolinn, dan oter, sofa, bann kolon izraelien pe asize, pe manze, bwar, pe gete, pe get sa masak. إذ هم عليها قعود. Nou pe dir, me sa Izraelien, zot parey kouma Ashabul Ukhdud, zot pe get masakre. Me atansion, mwa osi. Atansion, mwa osi, parski zis pandan 2 minit, kouma nou get sa foto la, ouswa kan lor televizion ti ena li, selman sa moman la, mo ti avek soufrans bann oprime palestinien. Tou leres moman, mo bien lwin. Parski 70 an sitiasion la pa'nn sanze, e li pa'nn sanze la avek sa swadizan cessez-le-feu ki ena. Li demann de nou lir Koran, konpran Firaoun. Kifer otan fwa Allah subhanahu wa ta'ala mansionn Faraon? A ki enn profet ki Arab, li pa dan Lezip? Parski nou ena leson ladan, ikonpri zordi sa ki pe arive dan Lezip. Pou nou konpran ki pe arive, E pa zis pou konpran, pou nou gagn sa lafors dan nou leker, pou res lor semin drwat, pou reziste, bizin konpran, fer ant so listwar. Surat Al-Buruj, a enn moman done, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa'alun lima yurid." Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa. Sa ki li deside, se li. Allah subhanahu wa ta'ala, lafin Surat Al-Buruj pe dir, "Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz." E Lawh Mahfuz, nou kone se kwa? Se lor setiem lesiel, sa latab, tablet elve, kot tou bann revelasion, Koran ti laba, apre li desann Laylatul Qadr lor premie lesiel. E ki pe dir nou la? Avan li kre Faraon, avan li kre insan, avan li kre tou sa kiksoz ki nou trouve dan listwar insan e tou, dan sa liv la, lao, li finn ekrir. Finn ekrir listwar Firaon, finn ekrir listwar Mousa alayhis salam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki pe arive dan Palestin, finn arive, pou arive, finn ekrir. Donk, nou gagn sa lafors la, kan nou relir, nou konpran sa mesaz revelasion. E sa se premie rapel, atas nou fermeman avek Koran. Avek Surat Al-Buruj, so listwar, li dan enn hadith sahih. Extraordiner, nou pou pran enn letan si nou anvi rant dan sa long listwar sa garson. Me, deziem soz, se enn soura ki nou kapav take away, kouma dir, rezime, ena tou ladan. Imam Shafi'i, rahimahullah, dir, si, koumsi, sa li sifi. Koumsi, si Koran perdi, nou pena, res pran zis sa soura la, nou ena tou ladan. Ansegnman la, lesansiel, li rezime ladan. Se kwa? Nou konn li, se soura Al-Asr. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, dan namaz nou resit li, Wal Asr. Allah subhanahu wa ta'ala pret serman. Lor ki? Lor letan. Ena dir se ler Asr. Se letan ki nou mezire, lor letan ki pe pase. Innal insana lafi khusr. Insan, sertennman, pena dout, li dan perdision. Se tou sa ki nou pe trouve, sa perdision, sa dezord la, Allah subhanahu wa ta'ala inn pret serman ki limanite so sor sa, li koumsa. Li pa pou sanze. Li finn koumsa, li koumsa e li pou deteriore. Kan nou trouv Shaytan pe fer travay Shaytan, sa se Shaytan. Me nou ki nou pe fer? Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lespwar. Illa alladhina amanu. Insan, li perdi, li fini. Sa ki nou trouve pe arive Moris, dan lapolitik, sosial, koripsion ou dan lezot pei, sa, innal insana lafi khusr. Me ena enn eksepsion, ena enn lespwar. Eksepte bann ki ena iman. Alladhina amanu. E answit, tre inportan, wa amilus salihat. Souvan nou se dir, me alladhina amanu, se nou. Alhamdulillah. Me wa amilus salihat, se kwa? Ki sa ve dir sa? Bann ki evre fer bon aksion. Eski se nou? Ki bon aksion mo'nn fer zordi dan mo lavi? Parfwa mo dir, me mo'nn fer namaz, me namaz la, li faraz sa, si mo pa ti fer, mo ti pena pou rann kont. Ki larzan mo done, zakat, si mo pa ti done, mo ti pou rann kont. Roza, Ramadan, si mo pa ti garde mo roza la, mo ti pou rann kont. Ki aksion mo finn fer? Ki kiksoz mo'nn fer adisionel? Ki zefor mo'nn fer pou pler Allah subhanahu wa ta'ala? Alladhina amanu wa amilus salihat. Se sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn vini, wa innaka ala khuluqin azim. Avek enn karakter elve, enn model. Kiksoz ki pez pli lour dan balans yawm al-qiyama, se kwa? Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, bon aksion, bon konportman, spesifikman, akhlaq. E nou konn sa hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa fasil sa hadith la, parski li, li pe dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo donn garanti jannat. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki deside, par so lord, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir trwa kiksoz, li donn garanti, enn plas dan bor jannat pou kelkin, enn plas dan milie jannat pou kelkin, e dernie dir, enn plas pli elve, landrwa pli o dan jannat pou kelkin. Pou kisannla sa? Selwi ki ena bon karakter. Selwi ki ena bon konportman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo pa'nn vini eksepte pou konplet bon konportman, bon manier. Alladhina amanu wa amilus salihat. Nou jihad, li lor la, se sa kestion azir, fer lebien. E li pa fini lor la. Sa, Imam Shafi'i pe dir, ena tou dedan. Perdision la, si nou pa anvi perdi, zenn a iman, fer bon aksion. Bon aksion, li ranforsi nou iman, nou iman fer nou fer pli bon aksion. Li enn serk, enn serk visie, enn serk vertie. Li konsolid enn, konsolid. Me li pa ase, li pa ase. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Fode ki enn parmi nou, nou konsolid lot, nou ena sa mitielman, enn pou lot, sa rapel, sa soutien, sa sipor lor haq ek lor sabr. Si nou pena sa, nou pa pou kapav et parmi bann, inshallah, Allah pou sov nou, nou pou gagn Jannat, inshallah, tou sa. Me si nou pena sa, mitielman, enn pou lot, sa soutien, sa rapel lor haq e lor sabr, enn soutenir lot, lor haq, laverite, lor sabr, pasians, perseverans. Si nou pena sa, nou pou dan إن الإنسان. E sa soura la, revele ase bien boner dan Makka, li rezim lesansiel. Zordi nou perdi, nou pe ekout informasion, nou pe gete ki pe arive dan Moris, nou pe gete ki pe arive dan nou landrwa, nou pe get bann divizion, et cetera. Nou trouv li konplike, e vreman li konplike. Fode pa nou fer sanblan ki li sinp, li konplike. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran le soz. Me answit, enn fason ki nou retenir ki bizin nou latitid, ki nou bizin nou konportman, li, والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. A tel pwin sa inportan, bann sahaba, radiallahu anhum, kan zot separe, zot zwenn, zot koze, kan zot separe, zot resit. Enn rapel lot, zot resit sa soura. Donk, sete enn tipe azordi enn rezime, mo pran enn tigit plis letan, eskiz mwa, plis ki neseser. E Allah subhanahu wa ta'ala fer ki, par rapor a sitiasion internasional, lokal, tousala li lie, par rapor a sitiasion lakominote, lasosiete, dan nou lakaz, pa kapav dir, mo lakaz linn sape, andeor ki ena problem. Tou li lie mintnan. E nou dan enn lepok de listwar ki vreman ena bann evennman ki zame nou trouve, me kan nou lir Koran e kan nou lir bann hadith, bann lexanp Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir lor bann sign ki pe vini, prepar nou a bann kiksoz ankor ki pou depas, ki depas limazinasion. Me nou pa dezespere. Dan listwar toultan, Allah subhanahu wa ta'ala, malgre finn gagn bann kiksoz terib ki finn arive, Allah subhanahu wa ta'ala toultan, li finn gid bann ki finn res ferm lor Koran e Sunna. E se sa, rapel pou noumem, res ferm lor Koran e Sunna, avek lintelizans. Demann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran le soz. Pou ki nou pa les noumem manipile, nou vinn, kouma dir, bann ki dan lame lezot, zot servi nou kouma zot anvi. E sirtou, Soura Al-Asr, se enn rapel pou mwa e pou nou tou, ki res ferm lor iman, res ferm, kontigne miltipliye bann bon aksion. Akoz mwa Ramadan li fini, nou arete. E answit, li nou devwar. Enn rapel lot lor laverite, enn rapel lot lor sabr. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.